Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ónora beggún bála asó buli acá gorí mor. Alhamdulillah, mui bála así. 5 lombor or mazé Mondur ainné diya, ziyán Napkári asé, Namrai Napkári ziyán asé, híyanor fudahor hañsatti asé. Engle henguli British ore hoódde diya. British loi Borma loi aré foila lorai, first time lorai ziba óiye híbar mazé Bormar thek, Bormar mani lorair team zará accíl, hítarar baade Bumong do, Bumong do hoóde híbar gáñthi accíl. Bumong do hoóde mani Bumong do hoóde íba uggúa de asé general or nam Bormar team or. Toi híbaye de asé baindíl de gáñthi accíl, hétolla Mongdo buli hoiyaré de asé nam diyé, ziyán Bumong do accíl de híbar de asé lokob di. British loiyaré Bormar team loiyaré de asé first time lorai óde somor mazé toi Bumong do general ziba accíl, híbar gáñthi accíl de híyanolla buli, híbar lokob diyaré Mongdo buli hoiyaré de asé Mondure nam diyé. Toi town or uore area asé de 0.54 mile asé, 0.54 mile asé. Toi tamam Mondu township or area asé de 678 mile. Toi town or uore manúic táke de de 43,024 zon. Tamam cóoror area mazé manúic asé de Tombru Loware no dóri, Tombru Lowe Laiya asé de híyanore no dóri aré Mondu township or mazé asé de 4,70,000 foijjonto manúic asé. Rekáin Preni gúñça ekkánor de asé, Rekáin Prenir bútore bicí manúicor de asé, zamila manúicor de asé, thaga bicí de, héndilla ekká de town de, town de híyan ekká de asé, manúic bicí táke de héndilla town de hétolla buli. Toi hoódde eçé de asé Bangali ókkol bicí táke héen goijjé. Kintu abbar Ruáingga no leké diya, toi Bangali buli leké de, Bangali ókkol bicí táke héen goijjé. Yar age to mani unu tara de asé Tuareg lekíl de ottór mazé de asé, zi Mondu Busidongor héçe beci issá, tara mazé de asé 100 or mazé 70% Ruáingga lumiyo héen goiyaré lekkíl. In ya lekí de óibo post hétolla de asé, beci issá de asé Bangali buli hoiyaré, kediya Bangali ókkol táke de area héen goijjé. Rekáin Prenir bútore de asé beca beci manúic asé de héndilla, beca beci manúic bare de héndilla zaga, beca beci manúicor de asé mani bara beci de héndilla ekká de area óiye de mani Mondu township hoóde híyan. Toi town or uore faní háibolla buli town or fudda hot 3 mail foijjonto, town or fudda hot 3 mail foijjonto héndilla mura loi asé de de asé gol murar ziri. Ibá town zohor murar de asé mani hóra ókkol ziri ókkolore hoóde riya, hín ókkolore bañdiyaré de asé mani si banaiye, mani faní zome de zaga banaiye. Mondu township or area óiye de Meyu town ziba asé Bormar híbar fudda hot. Toi murar tala ziba Meyu town asé, híbar de asé, fosinda hotti asé, fosinda hor hañsa loiyaré de asé, Mondu township or area hoóde híyan asé. Mura ókkol bicí asé, gas, baade de asé, ar fat, híno fat ókkol, gas ókkol, beca beci fúçe. Tuaing héen hoilé de asé, forest óiye, barira ókkol laga de, area ókkol, area mani gas gusalare de asé, barira banaiyaré laga de. Héndilla area re Tuaing buli hoóde, hín ókkol bicí asé. Sita loiyaré, rosí loiyaré de asé, sokkor diyaré, barira, gas barira lagaiyé de, héndilla 130 hát de tomma 30 sóddure mail foijjonto mani Tuaing asé, héen hoilé ki rosí dóriyaré sokkor diyaré de asé, barira lagaiyé de héndilla mot bana, 130.36 mail foijjonto héndilla zaga asé. Baade soildán bicí ó isa mas fale de mani guda háñçi ókkol beca beci asé. Tombru Lowe hín no dóri, Tombru Lower area ma zaga de no dóriyaré soildán hál các gorí fare de zaga de asé 90.6 mail asé. Ei farar de asé ósu asé de location asé de 88 wa, fara asé 370 gán, guda zaga, guda asé de de asé 1181 wa asé de asé, 1169 wa foijjonto guda asé. Toi guda zaga asé de 14,345 eka asé wa. Eka hamba de are hani de. Toi school or mazé de asé, town or bútore de asé school, ar de asé mani, Mahachem Pra hoóde gua zadi, Weching zedi, Terikumbongor, Terikundengor de asé Wachar zadi asé, Terikundeng, Terikumbong zen sair nombor mazé, sair nombor buli hoi asé, Mondur area mazé de asé, fara híyanor mazé yó zadi asé. Semmagong hoóde hín óiye de bicí barik. Semmagong hoóde mani, zaga híyan de asé bicí barik Mondur area mazé. Dui lombor mani ziba jongo asim, Second World War ziba óiye, híbar bútore Meyu town dengor bútore de asé Saiteleng ekká de accíl. Saiteleng ekká de asé larair math accíl héen goijjé de. Duriya kobba sai solodde ottór mazé Meyu town ziba mani Meyu mura asé Mondur hañsa loiyaré híbar mazé de asé mani larair ekká de asé math accíl héen goijjé de. Saiteleng héen goijjé de asé larair math ekká de. Ei Mondur area r de asé mani asé dé Meiyuthongor mazé laráir maçot ekkán muto accíl héngori. Toi aró hoódde 1995ot, 1995 soledde Septemboror 19 tarikor mazé cúru gorí Aikkafor districtottí alok óiyaré Mondo district buli hoiyaré Aikkafor Keraingottí, age Aikkaf loiyaré join goijjá accíl, Aikkafor Keraingottí de asé 1995r Septemboror 19 tarikor mazé tira óiyaré de asé Mondo Kerain buli hoiyaré alok goríyaré nam di. 1999 Eprilor 23 tarikor mazé Butidongor townshipor bútore de asé, Butidongor townshipore toi de asé Mondo Keraingor, Mondor Keraing buli hoiyaré Aikkafottí tira goijjé dé, híyanor mazé Keraingor listor bútore de asé, Butidongor townshipor area re yó de asé, Keraingor part ókkol township no ziya township loiyaré de asé, Keraing loiyaré de asé, Mounile bec kom. Te Keraing ziba asé, íba districtor list híbar mazé de asé, Butidongor de golai, townshipor de alok asé de hotá híyan hoitó sar ziya, toi yián óiye de de asé Mondur systemor, Mondur situationor hotá ar ziya. 6 lomboror mazé Butidong, Butidongor ainné de. Yián Meiyu hoóde hári asé, híyanor muá loiyaré 75 mail foijjonto baade asé de héndilla ziyán Kolopenzing buli hoór, hal hoór. Meiyu Mraiwa, Meiyu hári fukor saidot, Meiyuthongor fukor saidot asé ziba Meiyu Mrai buli hári asé, híyan loi 75 mail dure de ziyán Kolopenzing hal hoór, híyanor baátir dahór hañsa loiyaré Butidong town asé. 1905or mazé town boinné. Baade mura zaha ókkol, toi mura zahar, murattala hár héndilla de hañsa zaha ókkol beca beci asé. Buti ziba hodu asé zuwa, hodu loiyaré de asé ecosystemor arear de asé, Lokofor Pung arear, Butidong townshipor de asé, surot ziyan asé, híyan de asé, hodur dóilla, agar mikká siyon, gujjar mikká muta goríyaré hodu asé zuwa, hodu surot de tolla Butidong buli hoiyaré de asé, nam diyé héngori ziya. Toi townor bútoror area asé de 0.69 soddure mail asé. Toi 0.69 soddure mail asé. Gura Muruni township zeddúr asé Butidong híbar gura area óiye de 781 mail asé. Townor uore manúic táke de de asé 19,914 zon foijjonto. Toi tamam area cóor zeddúr asé hín beggúninor mazé de asé, asé de 2.993, 2,93,000 foijjonto gura township Butidongor manúic asé. Beci sáwa zodi de asé Bangali héngori likké. Zodi Mondur dóilla de asé, Mondu Butidongor mazé de asé, Rohingya, Lumi, Omiya ókkol beci táki to héngori ar age unu tara de asé, óilde asé de héndilla ehón Rohingya buli hoi no leké, Bangali buli hoi likké de zodi. Toi alca zaha beci, beca beci asé, gas gusala ar fat bairo de, beca beci bairo, mura ókkol beci asé, ó zodi de asé Mondur dóilla cuwain bari zala gadi de asé, fita, fitar bútoror zaga beci asé, ó zodi rosi loiyaré mani fitta loiyaré, oli gira diyaré lagaiyé de, héndilla de asé, bari za, gas gusalar bari za lagaiyé de, héndilla zaga asé, 323.30 soddure mail foijjonto cuwain asé zuwa, fital osa diyaré, tokbondi diyaré gas lagaiyé de, héndilla zaga asé. Toi agagura tamam Butidong townshipor area mazé de asé, algori fare de zaga asé de, 98.65, 85 datamma 75 soddure mail foijjonto asé. Baade Saindeng, Sindongor de asé, Taraing asé, Duntingor Taraing asé, Dunting hoóde híyanor mazé ziba Retek Gueng héngori de asé, Taraing asé, Sindongor de asé, Taraing asé, ín óiye de beci mochúri zaga Butidongor. Toi ódode Second World War duriya koba sai ziba Jongo Azim dui lombor ziba accíl híbar bútore Butidongor mazé de asé Japane communication bála óibolla buli baade Saitalleng ókkolor de asé ki Briticor de asé laráir math ókkolore goijjé. Townor bútore, townor bútoror de asé, fara asé de, osu asé de, de asé 98 wa. Toi tamam cóor agagurar de asé 78 osur mazé de asé, beggúne fara asé de 385 gán. Yián óiye de Busidongor hotá. 7 lomboror mazé Rasidongor ainné de Rasidong. Rasidongor mazé de asé ziyán Meyu hári asé, híyanor muá 20 mail foijjonto dure, ziyán Meyu hári asé, híyanor mu loiyaré de asé 20 mail foijjonto dure de, Gendahor hañsar mazé de asé Rasidongor town hoó de yián asé. Townor uttor dháke de asé mura zaha ókkol beci asé. Doin dhákotti de asé Rettedongor ekkán hál asé. Rettedong hoó de ekkán mani hál asé. Toi hál híyan de asé hárir híkka siriyaré neillé goi. Townor uttor dháke asé de ziba Rettedong buli hoiyaré mura uggwar nam asé. Rette hoó de ende de asé giyar mazé Barmís hotár mazé de asé Rette hoilé de asé zin añárar héçe zin buzurgo sáb ar de asé mani zin de asé kutubdar manúic héndilla asé zuwa. Buzurgo sáb hoó ze agor zobanar mazé añárar dada badada hoitó de fúintam. yián de Rizuwa, toi rette hóde hínor gom, hínor namor lokor loi gom mura accíl, mura híbare de asé lokob diyare, rette buli hoiyare, rette thong buli hoiyare de asé, rette dhongore de asé nam diyé. E cóor yiánore de asé 1863 mazé toiyar goijjé. Toi turnover manúic táke de 7215 zon foijjonto. Toi tamam cóoror manúicor de asé population óiye de 1.55, 3 manga senga 3, 1,55,000 foijjonto Rette Dhongor township or mazé manúic asé. Townor area óiye de asé 0.07 mile, baade townor uore rekwa asé, quarter asé fañssúa. Tamam Rette Dhong township or area óiye de de asé 437.76 mile asé. Toi hé area baade de asé Chiawengor bútore de asé osu asé de 88wá, fara asé 196wán, al cacor ham, mas wagaira fare de gudar ham, toi baridar ham ókkol beci asé. Toi alor zaga asé de 141 mile foijjonto. Guda zaga asé de asé, guda asé de 255wá. Toi guda zagar de asé area óiye de 8674 eka asé. Toi Rette Dhong hóde mura híbar, Rette Dhong hóde township híbar címa óiye de, de híyanore Meyu Camp buli hoó, Meyu Camp buli hoiyar iyót asé, taha. Meyu Camp buli hoó híyanor nam ó héndilla asé. Meyu Camp-or, Meyu hóde híyanor hárir hañsar mazé asé de tolla. Toi uf Mondu Butidongor mazé zin de asé, fitar sok bong diyare de asé, gas gusala lagaito de héndilla de asé. Tangada to mane fecai, sedure mai. Toi héndilla fitar bondi diyare gas gusala barida lagaiye de héndilla yó 15.28 mile foijjonto asé. Baade Kudong hóde ziyán hór híyanor de asé, Kudong Gucong, ziyán Kudong buli hoi zaga asé, híyanor mazé de asé, gattor bútore gori kiyang banaiye de de asé, híyanor de asé mocór. Baade Ukindo buli hoi zadi asé de híba yó, Leru hóde zedido zadi ziba asé, híinot asé, Rette Dhongor mocóri mani famous, successful zaga híinot asé, jinis ziyán Rette Dhong hór, híyanor, híyan hoito sar diya. 8 lombor mazé Eng cóoror hotá ainne diya. Emru Eng cóor ziyán asé, Rakhine State or, híyan óiye de 1812 mazé toiyari goijjé de cóor. 1833 lóti 1837 foijjonto bosór antas Eng Thong district buli hoiyare híyanor de asé township town accíl. Toi ziba Eng Thong buli hoiyare mura asé híbar mazottí rasta asé, rasta híba óiye de Eng cóoror beci barik zagar mocóri namor rasta. Emrai hóde ekkán hári asé, Emrai hóde hári híyanor de asé agattí, híyanor de asé againna loiyare asé de etolla. Dorjar muattún aró Engor cóoror zaga ziyán asé híyan 180 fit foijjonto dorjar muattún aró uñsolor mazé asé. Toi ziyán zañs gañça asé híyan óiye de town loiyare 24 mile foijjonto dure de héndilla. Ziyán Emrai hári asé híyanor muat mazé de asé, mani mura ókkol tokka tokka mura ókkol loiyare asé de héndilla zaga. Toi Eng cóor ziyán asé híyan agor zobanar de asé Mogor Tammaingor Mogor historical or ekkán cóor accíl. Toi cóor accíl híyanolla buli híyan héndilla. Ehón or ottór mazé foccím dakottí de asé, ziyán Taingor, military time or Taingor de asé, Taimur, Taing buagara de asé, military Taing asé, Taingor de asé mani military headquarter buaiyé. Town or uoror zaga óiye de 1.73 sedure maing asé, 1.73 mile de asé town or uoror zaga. Manúic óiye de town or uore táke de 7292 zon, 92 zon. Tamam Eng cóoror de asé area óiye de 2467 mile point 51 sedure mile asé. Manúic óiye de 1 lak hanta sanik gori manúic óibo tamam cóorot. Baade toi terre ce do tuikwa tumiya topre lune cefa diye buli de asé. Toi ek dinor mazé de asé, ek sular mazé de asé, ek group, ek group manúic ókkol oinno mikká bair óiyare zagói de híyanolla buli manúic ókkol de asé thagar mazé de asé cíñça cíñça zamila no, héen hoddé duar duar. Manúic ókkol thagar life or mazé de asé mani farot asé, híyan hoito sar de duar. Emruni ziyán asé, Eng township ziyán asé, híyanor area óiye de Rakhine Prenir mazé de asé, farot asé de héndilla ekkán mani zaga. Gas gusala ókkol de asé zamila ói fure, toi zin jute fat, fat zeri duwa hosor bana de mani futa tule de zin fat asé duwa, fat niya laittare de héndilla gas gusala fure de area ókkol de asé, inor zaga asé 1811 mile foijjonto asé. Toi ódode fitar sok bondi diyare gas gusala ókkolore laga de héndilla 492.43 sodure mail foijjonto asé. Toi zuaror faniye buri zagói de héndilla 104.51 sodure mail foijjonto zuaror faníye buri zagói de héndilla zaga asé. Rekáin stetor Dudiya, Rekáin stetor mane dusára kimeti ola gas ókkol becá beci fúçe de zaga híyan. Toi al các, gas gusala, ar de asé fúta toiyari goré de jut, mani fator gas héndilla. Toi ziín fuñça sigaret toiyari goré, hádar mazé de asé bibinno rohomor zoza háda toiyari goré de híin ókkol asé. Ar fanír hás karbar ókkoló beci asé. Aró eéngor mazé de asé dán ket gorí fare de, dán sóil lagai fare de, 62 mail asé. Gudá asé de 195 wá. Ei gudá zagar de asé eriya óiye de 10,538 eka asé. Bade fara asé 29 ossú. Ei beggíline mottozor guri gara fara asé de asé 242 cán. Ar zibá Mahasu, Mahakanong, Tendong Zedi, bade Delepara, iín ókkol asé. Toi ziín Mahasu, Mahakanong, bade Tendong Zedi, Delepara hoó de híin óiye de re Emrunir mochóri jinis. Eéngor hálore de asé Emrai buli hoiyariyó dhake de. Eéng hál ziyán asé yíanore eéngor hári buliyariyó hoó. Rekáin stetor mazottí, mani bohu mazottí de asé, mani asé de héndilla ekkán zaga. Bade zibá Abba Nedir Tarai Song hoó de héndilla lokob loiyaré dhake de eéngor hál ziyán asé híyanore Emrai buli hoó de héndilla boni aiccé hoó de. Zibá Mramatin Tong hoó de híba hárir matáinna loiyaré, hárir matáinna loiyaré de asé sokbondi fori 60 mail foijjonto lamba. Zibá de asé diya ókkolor mazé de asé tolzora ókkol asé, forol ókkol asé, híinor mazé diya ókkolor forole forole de asé, sedi sediyaré de asé, cuni cuni goille goi hálor matá. Bade Maiya Baingor hoó de híyan, Maiya, Maisiya Baing hoó de híyanor mazé Eéng cóor hoó de híyan asé. Eéng cóoror de asé doin dhakor dhake Óurua buli hoiyaré ekkán fara asé, híyanor mazé Cóngku Belicu Tada Cidi, mani hálore fara de, mani ziyán de asé Eéng cóoror mazé doin dhakottí, doin dhakor dhakor mazé asé de de asé, amar fara ókkolor uore zade ekkán de asé, fara fore de hál asé, hál híyanore fara de Beli buli hoiyaré uggúa nam diyé, zibá rosí loi thanaiya diya de asé ful, biris. Toi híba de asé Eéngor mazé asé, héngol zuwa. Tobe 9 lomboror mazé Cóktore asé, diya Cóktore, 9 lomborot. Koladeng hárir bandahor hañsá loiyaré asé, 1910or mazé de asé, cóor buli hoiyaré nam, cóor buli hoi zahir goijjé. Toi tonor hañsar mazé asé de zibá Cóktong, Cókto Tong asé, Cókto Kilor zamaiya de asé, mura asé de híbar mazé zadi asé de híbar lokob iyaré de asé Cókto buli hoiyaré nam diyé, hoó de Cók hoó de cíl, to hoó de mani becá beci zomaiya, mani bari kiri diya, tong mani mura, Cókto Tong héngol de asé, cílor mazé bari zomaiya de, héndilla mura de, héndilla ba asé híbar mazé zadi asé, híinor lokobore diyaré din Cókto buli hoi nam diyé. Toi Moke de Ceng prenir, Rekáin prenir de Ceng prenir doin matattí de asé, asé de, dini dhakor mazottí asé de héndilla ekkán de asé mani cóor. Toil, dán, badam, ar de asé goiccúa, kuccól, híin ókkolore lagar mazé bicí barik, bicí bairó híin ókkol. 1941or mazé, 1941or Me macor mazé Rekáin dain yían asé, híyan aga agurar de asé, Tairan ta ókkole citizenship ókkole de asé, milamilci goríyaré, toi ziyán de asé, asiyar rum goijjé de, híyanor mazé de asé, híba de asé, Cóktor mazé zibá parliamentary goijjé, híbar mazé de asé mani goijjé. 1941or Me macor mazé Rekáin dain guñça eriyar de asé, zin Tairan ta ókkolor milamil óibolla buli zibá mahfil ijlas goijjíl, híba de asé Cóktor mazé parliamentary goríyaré de asé mani goijjíl, héngol zuwa. Tonor eriya óiye de 0.52 sodure main asé, Rekkuwa de asé, tonor fañsúa asé, manúic asé de 17,733 zon. Toi tamam cóoror eriya óiye de 675.55 sodure main asé, 675.55 sodure main asé. Manúic óiye de 2,11,000 táke tamam cóorot. Fara ossú asé 90, ek kom 80 wá, 70 nouwá. Toi guri gara tamam beggíne fara asé 285 yían. Toi ton híyan óiye de ziyán Cókto ton híyan óiye de doijjattún aró de asé 18 point, mani 18.5 fit foijjonto, doijjar muáttun aró eriyar Cókto tonor muá mani usol. Dui lomboror mani dusára faáñçor soildán bicí nele de Rekáin prenir cóor. Al các gorí fare de zaga asé de asé 130.49 sodure main asé. Baade toi bicí sada asé tonor mazé, hé eriyar mazé, Cóktor eriyar mazé zedugún manúic asé hín beggílinor mazé de asé 168.24 percent foijjonto foijjonto asé, 100 rekainnon, 100or mazé 100% foijjonto mani eriyar mazé asé manúic loiyaré de asé soildain óde híin loiyaré hái kúlaiyaré baade de asé 100% foijjonto mani bara ó. Ólla dhengor hári ziyán asé híyanor de asé fet fataijja, mani híyanor de asé ólla dheng hári ziyán asé híyanor de asé fet fataijja, ziyán de asé, tiri buli hoi hál asé de híyan, yu cong hoó de hál asé híyanor uttor, wor dhákol part loiyaré de asé asé, mura ókkol beca beci asé, ódode Mondu, Busidongor, Rasidongor héndilla de asé, Cuwaing Fita, Sobbon diya héndilla eriya ókkol asé, sóoli raikké de héndilla gas gusala lagaiyé de héndilla eriyar de asé 228 mail foijjonto asé, Rekainge Mok edde de asé, Kommi baze zat diniwa baze cók thoror mazé, townshipor mazé asé. Ziba Mahamanni ró puado Mogor de asé, fora Mahamanni fora asé, híba baade Telagiri ar ziba asé híba, cók tho zedi ziba asé híba, Deya Uddi ziyán de asé, ager de asé, Piu ke, Tongun ke, Deya Uddi ke, Rekain Prenir de asé, mani bacá hókumotor razuwani asé de héçe ziba, Deya Uddi gua zobana soillil, Deya Uddi kekor mazé de asé, accíl de ekkán furana cóor, cók tho hoó de híyan hétolla, namor mazé de asé beci mochúr, famous township, Rekain state or bútore cók tho hoó de híyan ó héen hoitó sar ziba.